khe boro meeting hall. Ro ja ja khe ye kol, lekha, printer, no tma khemo, ade khe ye chung calendar rao tma tma rao banangmo, nangmo kmamo, kbangma khe chung pho no saphai ha, taoh wo, bodei khe ye chung nuh ye tong dei, bo pho no pura puri ongmai ya kho, are phi pho tini borsi wai bangma dumpering poi hing ye chung si le tong ou, are pho tini chung gothe ya bo khe ye boro nuhmai ya bo khe boro waiha nuhphaimo bo khe ye, hahphai khom sing ha chini thaithaoh hai tinglaimo kom ko wo. Bo no chung nuhmo dei khe ye, taoh wo bo no chung sa kau sung nai. Brekhe ong bo ho waiha se first time se bo pho phaimo. Waiha phaimo khe ye kau sung nai tong dei tong thao, tma brekhe ma tong mo rao, bo tongthaohmo tongthaohmo sa nai. Taoh wo kau sung nai bo no. Kau brekhe ma tong, boro wo tongthao de tongthao. Tongthao wo? Betha se. Busuh sol khe bo taoh bre pura ongnai pho no asa ya, ma sing khe. Aini koi bai ni je nuhmo le betha no ha, pura no ha. Chung bahchamo, bini bisi bahchamo chung ha sing khe chrai sko. Are pho chini Bru baithang rao haba lamo no, koi ni je bai nuh ou. Pura no ha le. Tere, abo le chung ranruh bo siphai ruh ranruh abo le aste aste bai pura ong ba busuh dara bo hare ha le. Khakchang. Khe ye pura purni pho no ong ya kho, are phi pho je chung ma tang souhmo jora wo, dei khe ye tong ou. Chung khakchangma tong ou. Bo khe lekha, lekha print khouhmo. Bo khe receipt katmo. Bo khe receipt chihkhlaimo, katmo. Akhe nung bo le chini driver hing ye sinai bangma tong ou. Tla pho kaham se. Akhe bo ni tong chámung pho chung pahsi ye tong ou, kau pang le sa ya bo. Are phi pho je haramo le, tma ya nai, are khe tang ye re tong ou. Nini mung sa sara de. Aini mung khe Jibon Joy. Jibon. Khe driver o, headquarter o tong jang. Obo koltama khe lekha bo print pai ye, lekha boi bano pai ye, katmo rao ha. Bo khe print khouhmo. Bo khe printing machine. Abo khe lekha mkhong banamo, binding. Abo binding machine. Taoh khe nini mung bai nung boro tangmo sisa yag ye samai khe, bodei rao sa ang no sai khnari ra di, ortho. Aini mung khe Santijoy Apeto se, ang le, boro tang tongmo khe caretaker wo khe tang ye ma tong ou. Buma khe lekha mkhong banangmo. Mchong banang ye mkhong banangmo ma ong ha. Akhe ang pho, Apeto se.